Wakatatũ wa matukũ 30, mweinĩ wa mũonza, mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanthie nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ kwaĩlya maũndũ ma ũiiti na mũno isionĩ sya ndũanĩ kũla ene nthĩ methĩĩtwe mainyamaa na kũthĩna nĩ kũkosa maũndũ amwe ma ũiiti. Ũu nĩ kwĩanana na ovisaa mũnene maũndũnĩ ma ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Simon Simba Mwako, aineena kavindanĩ kala wakomana na ene ianda kĩvathũkany'o kuma SICPA Kenya na ala manengane ũtethyo wa matangi sivitalĩnĩ wa Mũthethenĩ Mwala nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Ĩngĩ ovisaa ũũ nĩwaelesya kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũvingũĩte mwanya wa kũthũkũma na ngwatanĩo syonthe kũĩkĩĩthya kana mavata onthe ma ene nthĩ nĩmathĩnĩkĩwa na kwaĩlw'a kwĩanana na watho wake ĩvindanĩ ya siasa. We thank SICPA so much for what they have done today in this particular facility. It goes in line with what our governor advocates for. We attach a lot of interest in partners, and that is why, for example, in our Department of Health, we have a well-established directorate of partnerships, and this is the directorate that links us with other partners, and we have seen partners coming in big ways, some even constructing facilities for us, renovating these facilities, and through that we have seen that the services for our people in Machakos is going on well and quite well improving. Wamama wamekuwa wakipitia challenge kubwa sana ambayo hakuna maji, totally hakuna. Na mama akikuja delivery anahitaji kuwa hana stress yoyote, lakini amekuja facility na hakuna maji, kwa hivyo lazima atafutiwe maji kwenye itatoka. Na hiyo kutafutiwa maji kwenye itatoka ni atume mtu mwingine aende amtafutie maji, ambayo bado unapatia ule mwingine stress, which anafaa kuwa na wewe hapo hivyo. Where previously there was no water, the sanitization level was very low, and we believe with this project we have enhanced this. Now, Muthetheni is way out of Nairobi, where we are based, and we chose this because one of the things we realized is that most of the corporates over-focus on the facilities already located around the city. So we wanted somewhere remote, the overlooked centers. And the water project was aligned with our group sustainability goals. So this will support the community at large because the facility serves the community, and we believe that the maternity wing is a good priority to start us because it's a sensitive area as well, and we know that even the government is trying to reduce maternal deaths, because we have quite a number of that, and this will go a long way to elevate. Director nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ kana Association of Medical Council of Africa, AMCOA, Doctor Daniel Yumbya nĩwamenda athũkũmi mbongenĩ syonthe sya ũiiti kwosa ĩvinda yĩanĩu na kũthũmũsya ilĩko syoo. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya 27 kya nzama ya AMCOA kũya Kampala, Uganda, Yumbya nĩwaweta kana kũthũmũa kwa Nimehudhuria kongamano la Association of Medical Councils of Africa, ambapo nimepata nafasi ya kuzungumzia work burnout. Activity yake ama utendakazi wake hautakuwa sawa. Hivyo basi, nimehimiza wao wahakikishe ya kwamba wanapata nafasi ya kupumzika na kwenda kwa michezo na kujumuika na jamii katika shughuli za kijamii ili waweze kujitoa mawazo ambayo yana affect kazi zao. Jambo lile lingine, nimetoa wito kwa waajiri ili waweze kuhakikisha kwamba wafanyikazi wa afya wanapewa nafasi ya kupumzika na kila mtu afanyiwe hesabu ya masaa ambayo anastahili kufanya kazi, na anapomaliza hiyo kazi aweze kupumzika. Wale madaktari ambao wanakuwa na clinics za kibinafsi, wahakikishe ya kwamba pia wanapanga wakati mzuri ule ambapo watakuwa wakiona wagonjwa, na wakifikia wakati wa kupumzika, wapumzike na wapatie wenzao nafasi ya kuwashikilia wakati ambapo wameenda kwa mapumziko, na vile vile madaktari wachukue nafasi ya kwenda holidays ili waweze kupumzisha akili zao na kuendelea kuweza kufanya kazi ambayo inahitajika kufanya. Nĩtũkwĩtĩwe kĩ nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasanji ũnengelelya maũvoo asu mamina na ũvĩtũka nĩ kana director nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ kana Association of Medical Council of Africa, AMCOA, Doctor Daniel Yumbya nĩwamenda athũkũmi mbongenĩ syonthe sya ũiiti kwosa ĩvinda yĩanĩu na kũthyũmũsya ilĩko syoo. Aineenea nthĩnĩ wa kĩkalo kya 27 kya nzama ya AMCOA kũya Kampala, Uganda, Yumbya ayasya kana kũthyũmũa kwa athũkũmi aa kũkatetheesya athũkũmi kũendeea na wĩa woo nĩkwĩthĩwa mesĩlaa ĩvinda yũmũ ĩla me wĩanĩ, kana kũkomana na ũito, ũndũ ũla ũtonya kũvĩngĩĩsa ilĩko syoo. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu na kũsonga na mbee nĩ kana President William Ruto nĩwatwaĩĩsya ũmbano wa nzama ya maminista vala weeka mawalyũku mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, Ruto nĩwakwata mbau mũtalatala wa ũima wa mwĩĩ wa 2025 ũla wĩna kĩeleelo kya kwaĩlya mũvĩa wa ũiiti vaa nthĩ ya Kenya na kũvetanga ũthũkũmi ũte mwaĩlu mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti. Nzama ĩĩ ya maminista yĩelesya kana nĩkwĩthĩĩtwe na movalũku maingĩ mũvĩanĩ wa ũiiti, mayonany'a mũĩkĩĩo kana mũtalatala ũũ wĩna kĩeleelo kya kũlũnga movalũku aa kwĩvo kũnengane kwa license na mavalũa kwa masivitalĩ. Nzama ĩngĩ nĩyetĩkĩlaa livoti ya mawendekethyo ma mũĩkĩĩo wa ndĩni ĩla ĩseũvĩtw'e nĩ nzama yĩ mwanya na ĩla yaseũviw'e nĩ President kumana na syĩko sya ene nthĩ kũtiwa nĩ thayũ kumana na mũĩkĩĩo wa ndĩni kĩsionĩ kya Shakahola. Tũsonga na mbee nĩ kana mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya DAP-K, ngavana wa Trans Nzoia George Natembeya nĩwaweta mũũngamo wake nthĩnĩ wa ũlei ũithingithĩka na vathingwa ĩvinda o na yĩmwe ũkekonia na silikalĩ ya oyu ĩla nĩ ya Kenya Kwanza. Natembeya nĩwaweta kĩkalo kyake na minista wa ũsĩsĩ Kipchumba Murkomen kĩnaĩ na kĩeleelo kya kũkwatĩanĩa na silikalĩ o na vanini na aendeea kwĩkala ũleinĩ vate kũtelemw'a o na vanini. Natembeya nĩwalũlũmĩĩlya kyama kya DAP-K nĩkyo kĩkasinda ũnyuvaninĩ mũnini ũla ũkĩte wa Malava. Msimamo wetu bado ni ule ule kwamba sisi tuko ule upande mwingine wa upinzani, tunataka kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Maana tunaamini kwamba ile mwelekeo ambao nchi iko sio mwelekeo mzuri. That one does not change. Haiwezi kuchange kwa sababu ati Murkomen amekuja kutembelea Natembeya, haiwezi. Sisi ni watu ambao tuko na msimamo and we are paying the price for that. Nyinyi Wakenya mnajua, we are paying the price for that. Kwamba ile maneno ambayo tunaongea unapata kuna consequences. And we are bearing those consequences with dignity, with grace. Maana ni mambo ambayo yanatarajiwa kwamba when the government is rattled, lazima ikuje kusumbua, hata wanaweza kukufunga. I've been in government and I understand these things. And I'm saying for the sake of Kenyans and the welfare of Kenyans, hii ni kazi ambayo naendelea kufanya tu. So nataka watu wetu pia wakuwe wakid a bit serious. Of course, wale watu ambao wanataka labda watu waende kwa serikali ndio wengi wanaongea mambo kama hayo. I've got no business mimi joining government now in any capacity. I'm an elected governor. Ukinipatia kiti ya waziri utaniongeza nini? It's nothing. Mimi nilitoka kule kazi ya kuajiriwa, nilitoka kule, ile kazi mimi na focus kwayo kwa sasa ni kuajiriwa na wananchi wa Kenya. Nimeajiriwa kama governor, kama kutakuwa na nafasi ya kuajiriwa na Wakenya, not a government entity, Wakenya wengine wanipatie kazi nyingine, waniajiri, wanipigie kura. Hiyo ndio mimi nataka. Hii mambo ingine yote hiyo, wale ambao wanatafuta kuajiriwa kwanza kwa jamii yetu ya Waluhya mnawajua. Sio mimi, I'm not part of that clique. We are going to win Malava. Panyako is sure. Panyako is going to win, aenda kuwin Malava. Ataenda kuwin Malava kwa sababu anaongea lugha ya Mluhya. Vile sisi tunataka mahali tunatakana kwenda. Hii ingine yote ya projects za kutoka nje sisi hatutakubali. Tutakaa pamoja, tuongea na watu wengine as an entity. Yeah, lakini si ati mtu mmoja kuja aongee na mtu mmoja, aenda aongee na mwingine, hapana. Sisi kama jamii ya magharibi, jamii ya magharibi unajua ni kabila zote tu. Si ati labda ni Waluhya peke yake. We are very many. And we have got the same problems, same challenges. Those who approach it, wata approach kama an entity. Watatupata tukikuwa tayari. So hizi vitu ambavyo mnasikia kelele kelele, it was expected. Maana kuna watu ambao hawataki jamii yetu iongee na sauti moja. Lakini hiyo nayo watagonga mwamba wakati huu. Sio rahisi vile wanafikiria. Mũvĩa wa kũũngamĩa mĩtambo ya ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima, KETRACO, wĩweta nũthĩnĩkĩte kwa vanene thĩna wa sitima kwa kĩwango kĩ ĩũlũ kana blackouts, kwa kwĩkĩĩthya nĩwaka laini mbingĩ imbya sya kũnyaĩĩkya mwaki ũũ isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ, na kwoou kwĩkĩĩthya ngewa ya blackouts nĩyathela vyũ. Ũvathũkanu na ũndũ maũndũ maneeilye vau ĩtinanĩ, Director mũũngamĩi wa KETRACO, Engineer John Mativo, avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu mĩvĩanĩ ya maũndũ ma mwaki, PIC, kana Commercial Affairs and Energy, nĩwaweta wĩa mũnini Ũla ũtialĩte oyu nĩ kũminĩĩa ndĩvi kwa ene nthĩ ala ituĩ sya mĩtambo ii myeũ ya kũnyaĩĩkya sitima syĩsĩlĩte ithekanĩ syoo. O na ũu wĩ o vo, nzama ĩĩ na ĩla yĩũngamĩwe nĩ mwene kĩvĩla David Pkosing, MP wa Pokot South, nĩmetĩte maminista Opiyo Wandayi wa mwaki na John Mbadi wa kĩnandũ mavike mbee wayo kyumwa kyũkĩte kũnengane ũelesyo ĩũlũ wa ũũngamĩi vamwe na budget ya mĩlati yonthe mĩnene ya kĩmaendeeo ĩla yĩ ungu wa sekta ya mwaki. There's been a problem. Several, many blackouts. I have not seen of late. I don't know what happened. With the many projects that KETRACO in the recent past has commissioned, we have been able to stabilize the line. We have tried to create redundancy, and we have commissioned a lot of lines. So we are doing quite a lot in terms of reinforcing the grid and stabilizing the power in this country. As the CEO had said, the line between Narok and Bomet, we are almost done with the wayleaves. You know, the financials say don't start any work before you do 100% compensation. But we are so positive once we get the 100% wayleaves, we are able to move within a very short time and complete that one. So we are going home by home and convince landlords, so the numbers are also reducing day by day so that we can energize the line. So the ones who have documents or built houses before the cut-off date are definitely going to be paid. The ones who, when we strung and recently built houses which are illegal structures, I think we'll just have to deal with them in using other resources to take care of them, because there are people who build after to just take advantage of the, Okay. that. So this is a national problem. So please bring this audit query and specifically this line. You say Ndhiwa, Sondu, Sondu Ndhiwa, and then Narok, Bomet. Bomet. Bring those two lines. The minister, we need to get the minister's view. And because we still have a week, maybe you can do a reminder to the minister on that we would expect him to respond on these two, so that at least it's of a national importance. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyathi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mũvĩa wa kũĩkĩĩthya mwĩana wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima ndũanĩ REREC yu wendekethya silikalĩ ĩseũvye kĩnandũ kĩ mwanya kya kũtetheesya mũika na makundi me mwanya kũkwata ilovia sya kũmatonyethya kũthũkũma kandarasi nene sektanĩ ya mwaki ila mbingĩ syĩthaa sya mamilioni ma mbesa. Ovisaa mũnene wa REREC Mwandu, Doctor Rose Mkalama, avikĩte mbee wa nzama ya mbunge nene ya ũũmwe na wĩananu wa kĩ-ũthũkũmi sektanĩ kĩvathũkany'o sya silikalĩ, ila nĩ National Cohesion and Equity Committee, nĩwaweta nĩmoosĩte kĩvalũa kĩnene kũkwatanĩthya amũika vamwe na andũ ala me mamutha me mwanya na mavengi nĩ kana kũkwata ilovia sya kũũngamĩa kandalasi ila manengawa sya ũthũkũmi mũvĩanĩ wa REREC ta nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩsya watho wa kĩkatiba wa AGOPO, ũla nĩ Access to Government Procurement Opportunities. Nzama ĩĩ and on legislation to provide manufacturers authorization and warranties to AGOPO groups to be used for tendering purposes only. What is the enabling environment that we are putting in place to enable them to access? We have been undertaking several programs which they did not have financing, and therefore there was a delay on how soon they could deliver their products, their materials. But I can tell you, and you can see the trend is improving, we are having this group becoming better and better by the day because we are involving them in our processes. We do training for them. Manufacturers should be compelled through legal, through policy or legal, to provide manufacturers authorization and warranty to AGPO teams. Yeah, this is a very nice recommendation. Even sometimes maybe what the law is asking for, the thresholds may be too high to accomplish. It's now you, the implementers, have to see that through the Attorney General to come up with recommendations so that the law can be adjusted accordingly. We are properly guided, and it is true, we have submitted several proposals to the ministry, and I think the ministry is taking a position to submit some of the challenges we are experiencing as a sector, because the energy sector is a peculiar sector, so that we can present it as one proposal, maybe for reforms. Mũka wa President Mwandu Rachel Ruto nĩwakathĩa mũvĩa wa kĩsomo na ũla wa mawĩthyũlũlũko kũkwatĩanĩa kũvundĩsya ĩũlũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko masukulunĩ. Aineenea State House ĩvindanĩ ya kũtuva ikundi ĩmwe ĩla yĩthĩĩtwe yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ungu wa walany'o wake wa Mazingira Awards, Mwandu Rachel Ruto nĩwatũngĩa mũvea mĩvĩa ĩĩ ĩlĩ kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũvundĩsya ĩũlũ wa ũsũvĩo wa mawĩthyũlũlũko, aiweta nĩ jukumu ya kĩla ũmwe kwĩkĩĩthya nĩwasũvĩa ũndũ ũmwe na kũvundĩsya syana ĩũlũ wa kũmasũvĩa mawĩthyũlũlũko. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Bitok nĩwasya kana maendeea kũkwatĩanĩa na kũtatũa mathĩna ala mekũmbĩlĩte mawĩthyũlũlũko. Walany'o ũũ wĩna kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmavandaa mĩtĩ kũvikĩĩa bilioni 15 tũivika mwaka wa 2032, kwĩanana na wendekethyo wa President William Ruto. Grateful. You are advancing Kenya's climate goals, including our national vision to plant 15 billion trees by 2032. You are raising a generation that understands that sustainability is not a slogan, it is a daily practice. As a champion for the voices of children in Kenya, and together with each of you here today, we are teaching our children that environmental stewardship is not someone else's duty. It is our shared responsibility, and it begins now. Children are not just the leaders of tomorrow, they are the innovators of today. Through FLAMA, we are giving them more than a platform. We are giving them a purpose. And when you empower a child to protect the environment, you are not just safeguarding the earth, you are investing in a nation. Led Mazingira Awards specifically is an initiative that not only recognizes exemplary efforts in environmental conservation, but also encourages innovation, responsibility, and action among our learners. Through this platform, our students are empowered to become environmental champions and advocates of green environment at the school and community level. Our schools, classrooms, where activities, movements, initiatives like this, where the seeds of environmental consciousness are sown and nurtured to grow into lifelong values. I want to affirm the ministry's commitment, of its steadfast commitment to fully support the nationalization and national rollout of FLAMA as a model of best practice for youth-led climate action awareness. We will continue to align our resources, Your Excellency. I hear there is no budget. Expert to ensure that the award is scaled, sustained, and embedded within our national environmental and climate resilience agenda. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kwa kwĩlola vilingi wa maũvoo nĩ kũendeea mũthenya wa kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania.